Тааттаҕа массыына-тыраахтыр станцията тэриллибитэ 90 сылынан механизатордарга анаммыт сквергэ саҥа стендэ турда. Урукку кэми үйэтитэр, кэлэр көлүөнэҕэ история кэрэһитэ буолар архыып хаартыскаларынан наардаммыт стендэ спонсордар көмөлөрүнэн оҥоһуллубут. Бэйэтин кэмигэр икки сүүсчэкэ үлэһиттээх, тигинэн-таҕынаан олорбут тэрилтэ үбүлүөйдээх күнүгэр ыалдьыттар ыраахтан-чугастан айаннаан кэлбиттэр. Саҥа сайдыылаах олоҕу туппут, тымныыны-куйааһы аахсыбакка түүннэри-күннэри үлэлээбит кэмнэрин истиҥник ахтан аастылар. 74 сыллаахха бу Таатта сельхозтехникатыгар управляющайынан ыыппыттара. Ону 29 саастаах эдэр киһи хаһаайыстыбаннай салайааччы быһыытынан оскуолабын ааспыт ытык сирбэр, ытык күөлгэ бу бырааһынньыкка үөрэн-көтөн кэлэн турабын. Бу урукку үлэлээн ааспыт көлүөнэни өйдөөн-санаан туран оннук анал эскибиэр тэриллэн историяны историческай материалын тахсаннар үрдэ улахан кэскиллээх дьыала дии саныыбын.